Синег тоғыстары чон кӧп чыылысчатхан орында иртірілче. Улуғ тилтені Ағбанда чыл сай Никольскай тигір иптең тоғыр ой саладырлар. МЧС тоғынҷылары хустың халынын тоғыс ӱт идіп сыныхтадылар. Прай орыннарда ол 30-35 сантиметрге тиңнелче. Анзы пылтырғызына тиңнестірзе, ікі хати чоға. Че хорғыс чоғыл. Андағ пусча танк таа ирт парыбызар. А кізілерге тізең, халыны 8 сантиметр пус сыдапча. Ағаа хоза мылтыхха ам даа пір неделяҷа хал парды. Пу тусха пустың халыны хозыл парыбызар. Сыныхтағ тоғыстары мынаң на тохтап парбас, ӱлӱкӱнге читіре апарылар. МЧС саринаң городтың устағ-пастаана хорғыс чох синнер хоостыра ол-пу чӧптер пирілер. Ол санда кізілерге турарға паза пас чӧрерге ӧлетін чоллар иділер, анда чардылар тӱзелер, чарытхылар турғызылар. Чонның амыры паза хазии полиция тоғынҷыларының паза имҷілернің хайиинда полар. Пусха машиналар сыхпасха киректер. Мындағох тоғыс республиканың прай город-аймахтарында иртірілері кӧрілче.